tere, hea köögisõber! Mina olen Arvo Kassin. Olen oma koduses köögis. Täna mul on eriline päev, kuna mul on külas oma Võrumaa oma mees ja tema näitab, kuidas tema Võrumaal teeb toitu. Et tere tulemast! Tervist! Et me peame Võrukaga rääkima võru keeles, sest tema ei saa minust aru. Või kui ta saab, siis mina ei saa temast aru võibolla, aga minu emakeel oli võru keel ja mul ei ole mingit probleemi võru keeles. See on ka niimoodi, et kujuta ette, et Arvo on elane juba 51. aastast Põhja-Eestin. Arvo on hää võro kiil kõik alle, nii et selles suhtes on tuum nii, et tuum hää kaia, et kui see on Tallinna pool elä võrokes, et ta ei ole unnetunud kiil. Mis on viime piimega sisse antud? No tuum, täpselt nii. Nii, ma tõi sulle midagi külekosti kõütin. Ja see külekost on see kotid nagu umameki kott. Et umamek on siis sääne kaubamärk, millega võroke siis müüb oma talutoodangut. Vaid talutoodangu pakkeid on õige hulga. Ja tuo asja on õige sääne rahvale miidus. Ma nägi, kus jõuluaigu hästi palju neid pakkeid etti. Ja firmat teelise. Ja ma tõi sulle see klassikalisi võro asjuga, nagu rulaati. See on Jaagumäe talu rulaat. Ja huvitav on tuu, et ega Eestin ma ei ole kossilik näinud seda rulaat, et väga pakutas, aga võron on. Ja ma olen mulle viidus, kui õpetada üten võtta, siis on klassikalist asja nagu sõira. Ta on mõtsavenna talu sõir on siin. Väga meeldiv. Ja siin on ka üks maitseaine, et teda võib nii seespult kui välespult tarvitada. Minul on rohkem määrimise. Tu määrimise, jah. Aga mul veel ei valuta kuskelt, nii et... No jah. Kui hakkas see rohi ja molema. Ja rohi ja molema, et see kolm säänest asja, mis on niimoodi, et niiku ongi, et ega siis... Et siis... Aga ta sõiraga on ka niimoodi, et hääb näed, et õige mitu tallu, kes on hakkama tegema sõira. Ja teda eks Lõuna-Eestin juba liigus ja inimestel ta miidus. Ja mul meenus tuu aik, kui ma Võrumaal edimetse nelunelli ja käve edimese naise maal kotun ja kui lähed maale, edimene asi usse pealt sisse saad tere ütled, nii et kas sõira värsket on? Et kui on, siis on kõik kõrran, et külalistele pead sõira olema. Iga talu, kes pidas lehma, tegi ka sõira. Ja nüüd tänapäeval sõira siin kauplustes nii väga müüa ei ole, laatadel saab vahest osta. Aga tihti laatadel ma olen ka pruunu, tuu ei ole mitte täitsa õige sõir, aga tuu on rohkem sõne köömne juust. Ja mõnetas, mis vahet on. Juust on kõva, tuu on nii kui juust köömnetega, aga sõir on pehme, sõne tuda ei pressita kokku ja tuu on teistmõjud ette. Ja ei, mulle mõttes ka sõne sõid, mis on õige rasvane pealt olema. Jah, nagu võid siis vahe. Siis jah, nii on. Ai, tõmma sulle! No, ole terve, ole terve. Tähendab see põhjus, mille Ivari siia tull mulle. Ta helist mulle telefoni ja küsse, et sa oled köögikokk, et kas sa mõistad ka herne tampi teda. Ma ütlen, et ma ei ole tennük küll, aga RXT, hätte ma ei jää. Võru veri ei värise, takune särki kärise. Ja hätte ei jää ma ka herne tampi tegemisega. Vatsa siis kai retsepte ja tegi ärja, ütlegi, et tule kimmele, ma annan sulle mekki umadettu herne tampi. Seal ongi niimoodi jäetud, et üks 15 aastat tagasi või nii oli sääne võro süüke. Ja siin ta on. Oli sääne võro süüke konkurss ja üks... Mille talumis, härra Johkam, kes pakseli säänest terne tampi, mida saad õkva lõigata nii, et nagu leibe. Tada anti siis, kui rase tüü tegemine nagu mõtsa tüü oli, siis anti teda ütlen ja ma kaigi, et on ära unetatu asi. Ja siis ma kaigi, ma arvava kõneleme, et proovime tuu ära unetatu asja, et kus siis lihtsalt hernile pandas kardokit ja liha manu, et proovime tuu järgid, et see on vana maitse, on väga hää. Ja see ongi mu YouTube ja rida ongi selles, et ma tii ummi kodutsid süüke, mis maa poodistajad puuti siit saad toidugraami ja tuustid sööve. Aga Stockmanni ma ei käy ja tuud peenikesi tänsid moodsaid toidained mul ei ole koskelt võtta. Ja need proovik. Siis üts on tehty suitsulihaga, oma kodu suitsuliha ja tänne tehty soolalihaga. Soolaliha... Ai, nüüd sul ei aru hää suitsuliha tükki tulla kohe. Väga hää. Väga hää. Ja siin on soolalihaga. Tead, mõlemad on tegid hää.
ja lämmelt , lämmelt on veel parem . absoluutselt . sest mul sepp tagu rauda , siis kui raud on punane ja mulle meeldis ka lämmisöök , külmsöök , mõtsad muidugi kõik kõlbas . mul oli juhus siin , kui käime linnast , käime külalised ja siis no käime siin tund aega hulkse või mõtsal , mul maad palju siin ja tuli kodu poisi näljane ja pühe , kas süüa saab varsti juba ? ma ütlesin , et ma võtan vetsi leiba , võtse tüki leiba . naise ütleb , mis sa pakud leiba lastele ? ma andsin ühele viilu , teisele viilu . Nad mu mõtlesid , see ei vääri , küll tuli leib oli hea , maaleib , sest nad olid väsinud , kõht oli tüha . ja siis ja mõtlesin , mis süüa mõtlesin taha ka ja kitte , et küll on hea . mõtlesin , et on leib alati parem kui kodus . siin on see rammusalt on hulga kokku pandud . ja too asi ongi , et vanasti , eks tehti füüsilist tüüd ja siis pidi toit olema ka vastav  no häda ongi , et nii palju sooilma , nii palju füüsilist tüüd ei tehta , aga rammusid tahetakse ikka süüa . et seekord nüüd pruusete ära külma , nüüd ma panen panni peale ja lämmas praadi ära , sest kartulipudel ja mulgipudel ja tuut kattepult on praaditud , on veel parem kui külm . on . tuli alla . jah , mulle meeldis see ka , noh , gaasipliidi , gaasipliidiga saab ikka õiget tuld . jah , tuli , et sipa vihatseb . ja homme ja eriti kui säänest asja tiib nagu kasvõi liha , noh , veiseliha , lihaveisesteiki , siis peab ju pann ikka nagu , noh , kuri olema . jah , see veel , ma kokakoolin käve , siis kõneldi ka niimoodi ja seal pliidi oli profi pliidi , tuli pealt tukke , kui tahad tugevat tulnud , kui tahad nõrka , et võimalus reguleerida , aga eriti pliidi peal ei saa sellest äkilist tuld , kui vaja . ja nii ongi , et mul on ka  mitu küüki ja igal puhul on tuleb gaasipliidi variant olema . nii . siin paneme . ma teen kohe panni täie . ühele poole ühed , teise poole teised . jah . et sul on , näed , üks osa on soolalihaga tehtud , et soolaliha on ka selline asi , mis on oli tükk aega nagu unetatud asi . aga nüüd on poodist üks saak juba ja tema on nagu väga hea meki antud toidule manu eest . aga ma olen ärrikult inimene no. . ma käin lihaletist , vorstiletist suure kaarega mööda . ma tegin üks esik vorsti endale ja suhteliselt esika liha . sellepärast , et ma tean , sa oled värske meki ja õige meki . ma annan sulle kruvi omandatud vorsti ka . peaks ju olema lõhna . lõhna peaks ju olema . on. ja mekki peaks ikka olema . siin on ka teki pandud mul sisse . väga hea . sa tead , ongi niimoodi , et on seda , mida muudu vorst , mida poolaka nimetatud kraap või vorst , kas on nagu lihatükke see . jah . huvitav on tuua , et Eestis võttes ka kraap või vorsti nime all vorst , aga see ei ole üldse tuua  jah , ta on selline pudi . jah , et aga see on sul ikka täpselt nii nagu tuu Krakowska , noh , et kraapevorsti muud asi , mis on nagu päris lihast ette , nii et ma ei saa , kas poolaka ei pahanda , et ma ütlesin , et kuulge , et eestlased , ärge seda Krakowi nime nüüd ärge tehke , kui tehke õiget vorsti . ma kõnelesin siia juurde , ma käin laada peal ja vorstimüüja ütleb , härra , tulge siia , proovige vorsti . ma ütlesin , ei taha . no võta tükike ja mina nuusutan  lõhna ei ole , siis mekkisin , kas maitset , vorsti maitset on no. . maitset midagi on . ja siis ma küsin , millal suitsetasid ? eile . siis ma ütlesin , räägi lollile , ma tulen , kui lõhna ei ole , siis eile see tehtud ei ole . minu suits , vorst , ta on mitu kuud tagasi tehtud , tal eks on lõhna olema aroom ja mekk on ka . ei noh , turu peal ongi igasugu pakjaid , et omad , kes on nagu hea pakja ja aus kaup , aga mõne puhul on eriti kui venelased tulevad , oi , et siga on mu oma enda laudast , ei ole . seapidajaid on Eestil ametlikult 54 tükki . nii et selles suhtes on nii , et tuua , et oma laudast , et siis peab väga vaevama , et mis jutt on . nii et sa oled sügav külmanud , sellepärast on tunda , et ta on külmanud liha . aga väga hea . nüüd ma poodist ei saa seda . poodist ei võta ongi , ma ei näegi vorsti leti  manu  ja liha ma ostan veel Krossi poodist , pole ostnud , ma tegin reklaami küll Krossi poole . aga tund pidi Eestimaine siga olema . oma siga . ma olen käinud , seal on näinud , Krossil on oma siga .
Jaa, ei no hääd lõhna tuleb vastu. Kui lõhna tuleb, siis pane ventilaator käima. Ei, kus on nüüd? Jumala, ammu kui ventilaator välja mõtled. Ventilaator on käes, niimoodi on see köögikubu, mis mul siin on. See, tema ülesanne on lükata siit imeda ja lükata meeter korstnasse. Jah. Aga kui pikk kiiv minna ja nüüd jõusuni, siis ta ei lähe välja. Ja välja ma pandse sisse. Tase ventilaator, mis ides. Kas sa mäletad vanast talo elämisten, olid saane suur kast on lae? Vada võrugelt sõna, et nusis. No võt, no nusis. Nusis. Ja, ja, nutsuja. Et vanast vanadel valudel oli igal kuul pildi koha. Ma saan ka tuua esid, no tsia kartul keedet ei kõtke, noh, ma arvan lauroin. Jah. Et kõtke tetti ja mul on human talon on ka niimoodi, et mul tuu kotusse on jäetud, et kohe saanud ehitada pildi kohal. Aga mul on siia meil tegema. Aga tuu oli sääne asja, et sinna riputati riistu külge, kõik näe külge riistu ja... Aga küll sa jõuad kõik elul tätta veel? No küll ma jõuan. Kõik viguri. Jah. Proovime. Siin on üks on. Jah. Särtsad kappi ka. Üts on üts ja tõne on tõne. Ja ega mesik ka kummu ei ole siin. Sest ma ei tiedki, kus on lämmelt ja kummukus üle. Aga sul on siis sääne vorsti brits olema nimel, jah? Jah. Poodist saa kõik osta täna päeval. Mul on ka olema. Mul on olema hakija masina, seal on kadu otsam olema. Mm-hmm. Aga vaja kuumi. Aga tõne asi. No väga. Lämmelt on tõne asi. Omom. Siin võtad hapu kuust kõrvale või salatid? Jah, absoluutselt. Absoluutselt väga. Ka, et muidu on, et poodin on herne lukk. Vahepeal kui mine, pangu vett mano, saad pudru. Aga siin on kartort ja liha, eks kõvasti, siin on... Ma kiitan taimani. Nii et kumb sulle miitus rohkem siis? Sa ei tead, ma ei julgu ütled. Aga Mäntsi, ega sa ei pääse tämpa söögi tegemisest? Ei pääse. Sellepärast me mõlepid ei tii, kas teemi sutsulihaga või teemi soolalihaga. Aga teemi soolalihaga. Võt, nii. Teemi soolaliha, jah. Proua ütleb ka mulle niimoodi, et mulgipuder kõik nagu ei taha kiib väga. Ma tahan vaheldus. Ernes on jälle kimmes ja väga kuul kasus põllu peal ja aian. Ja. Et kui vaja, et kartul on lisatud, et seda mulgipudru värtida ta nagu liigus rohkem, aga hernes ei ole tehtse. Jah. Nagu ma ütlin, et sa ei pääse söögi tegemisest, ega viis pead mõistma hitale süvet, et kui vaja hätta ei jää. Ja nii ma panen sinu ka kokkama ja kui sa ütlid, et soolalihast on herne ta parem mikk kui süsulihast ja ma ütlen toda sama. Tolle ajal sulle vaja võtta siis 300 grammi hernest. Ja retseptidel on pooliku herne. Ja vesi peale panda, hää kui võdaku paned. Ja. Ma panen see hummuku kella ütsepaiku, nii et nüüd on kuskil 3-4 tundi. Ta on. Ja ta on päris pehme. Ja ma hakkas tulema. Ja ta on juba... Ja. Et valmis kiitmise jaoks. Ja. Ja siin panemi selle sama leotusviiga, ja. Panemi potti. Ja. Ja potin on sääne... Autamispott on mul. Ja. Ma panen siia sisse. See on maailm paitamits kuuldavalt asi. Mul on ka olema... Ja vett üldse ei ole, vesi kadu. Retseptis kirjutab, et nüüd peab selle ära pesema pärast seda. Ja, aga see herne mant ongi see maitse, mekk ongi siin herne see. Muidugi, no. Ja muidugi nüüd võib külma vee peale panna, kes väga tahab, saab ka nüüd pesta veel. No. Ja siis alles pestud hernes siia panna. Aga see toite väärtus, me tahame kõik kätte saada. Ma arvan, et me tahame kõik kätte saada. Ja siia ma panen nüüd vett peale. Mis tuu lihakuubik või olla sääne sentimeetri või? Miski rohkem või oli? Jah, ega rohkem päeva ei ole sääne hea. Sääne on tähem aru. Teemi tarni. Ja soola liha ja soola kala, et noh, see on puhta maitsed mulle väga meeldis. Kuule, kas jätame, see on see pikekale.
no võid poolest ka lõigata , siis pärast äkki paisus ka viis väga suurelt . sest et siis on nagu luitsaga pärast võtta ka . Ma kõnelen väitsist nüüd no. , et köögin peab olema koka väitsem sääne suur . proovi , kus ta lõikas . proovi ka . sest tead Tiit Vega väits lõikas oma muudu ja harine tütega ära . oi kurinahk . parem pole . see on nagu siletiga . jah , et mulle meeldis salatit tükeldada sellega . see on Jaapani tüüpi nuga . aga ta on tavaline koka nuga . Jaapani tüüpi on ka olema paksukas , see on see jänne . ja on ka õhukene . mulle meeldis selline õhukene , et ta on selline kui habemeväitsene . hästi hakkab . mina tellisin endale ühte Eesti metallikunstniku käest , mulle meeldis endale jõulus kinkida jaanipäevas , pööripäevas , mõnel pool pööripäev kinkida . see aasta tegime kuskvarna sae endale jõulus ja üks aasta ma jaanipäevas tellisin endale metallikunstniku käest , see on see hästi professionaalse kööginoa . ilma kui kallis see on ka muidugi . aga mul on selline asi olemas , lugege mulle , on nii , et no see on see sameti sisse pandud . ma tõenäoliselt huvitan sulle näituse , ma lähen toon ja on mul nagu käekuju järgi tehtud , nii et kuule , see on kas päris selline puudlik . kui sa suvel sügisel siia tuled , siis pead kindlasti ütlen , et ma tead , mis ma kõige rohkem tahan või no. ? Kikka siin . jah . siin meil ei kasuta ikka siin kuskil . ja veel on niimoodi , et mul on vana kooliveli , kes ei ole nüüd 20 aastat nagu riigi tüül käinudki ja ongi elukutseline siis korilane , Kalev . ja ta elas must nüüd 300 meetri kaugusel ja siis on niimoodi , kui esimõttes elas siis Kaleviga , siis alati saad Kalevi oma kõik nagu salakotusse tiib , kus on kõik ikka siin on . ta on mulle kaugelt nad tiib , et näed , kus on , ega väga mulle ei näita ka . nii et jah , Kika siin ja Kika siin on vist tõesti üks asi , mis on üldse kuldaväärt asi ja ma ei tea , kas mujal maailmal on sellised asjad nagu Kika siin . ega mujal maailmal üldse on no, mõtsaseene kasutamine on vähem . et noh , vinlase kasutuse hulga ja me kasutame hulga , nii et nii on . seenest käimisest mul on sääne mälestus , et mul edimene äi , kui manale teel ammu juba , tema Tiit , kus seened kasutas ja ma läksin temaga ütlen ja tema . Lätiin ja tema korjas enne kikka siini või puravike ja rohkem siini ei tunne . aga mina lähen tema takan ja mul on korv täis . ma võtan kõik kõrvast . mul on maale ka kehv seenetiidja , aga mul on auväärt abikaasa Kristel . Kristel on küll väga selline seenetark , et tema on Lõuna-Pärnumaalt päris , et vasta Läti maad ja seal on see männimõtsa oma seal . ja Time mõista , aga ma pole küllaltki kehv kikas jäänud Eesti tiitar . no ma pean ütlema , et mul oli hulga mõtse , mul on vast 10 hektarit mõtse seal nagu . aga mul ei ole väga suure seenimõtse , aga too on huvitav , et mõni kotus on ja mõni ei ole . no kikas jäänud mõtse , noh , no ma 10 kilomeetrit viimal , noh , ongi . paneme siia , jah . nagu uhke . väga hea välja . järgmine tüüp . sipul . sipul , jah . ei mitte sibula vaheline . nii . teen sibulaga nii , et . ma unetin sulle põlle ette anda , kas . ole hullu , ole ega kotu , aga pane väga no, põlle . süvatiiteks peateks , kus sa oleteks no. , reklaami pead ka mulle tegema . näed , siin on Arvo köök . no näed , sa oled Arvo , eks väga , ma eks väga pea sust lugu , et sa andsid asjaga ette võtma , et see on inimestele meeldis ka , kui sa seda asja siin viid ja . ei näe siit , pane ette siit jõua . aa , ma panen seda teemaks . näed niimoodi , niimoodi . ring peale , siis on . jah . siis on rutt kerge . niimoodi , kuule , mul on niimoodi , mul takar on lihtsam . Ja siis mõne pandu veel rätiku pandu ka siia üle peale , et niimoodi , et siis on nagu kindlasti võtta . proovist . ja siis tahad muidugi mingit käsi siia , aga siis rätik on ütlegi käigu . kuule , kas ma esiti sibulat tavaliselt niimoodi , et ma lõikasin sektoritesse . ja sektoris või kuubikutes , kus . ma ei tea sektorisse , siis võib-olla pooles . jah , sest nagunii midagi väga peeniks , siis ei olegi hea . ei mulle peenik . ära hautada siit . jah . kuule , ma arvan , et sääne või olla või ? jah , ja siis küüslauku paneme , aga retseptil küüslauku ei ole , aga ilma küüslauku te ei tee ühtegi sööki . ai , mulle meeldis , kui küüslauku tehti .
ja aga küüslauk tuleb siis nagu hiljapäeval , alguses on sipul ja siis pärast küüslauk . nii , ma panen panni minema . panen minema . jah , ma panen ka tavaliselt siia ka õlli . võin hakkas ka põhja kõrvale . nii ongi , noh . aga võin , ma panen julgelt . mul on suure säänse tükki vähemalt . olgu , et pensionär ei saa väga laevandada võiga , aga elu peab nii säädma ennast elu järgi , et tead ka nagu kus poodid on odavam , kus kampaania on ja kui tead , et tämp on soodsam , siis võtad mõne paki rohkem . et ega ta siis kõik vanasti visata ühtegi süüki minema , kõik söögi süüdi ja kui ta hallitama läks , siis visati ära , aga muidu kõik süüdi pärast ära . mul on üks või , mida ma peremine , ma ei tea , 5 aastat olen ostnud , on kõik ainult kui saarlaste soolakristalliga või . too on küll vahepeal ka poodi kallim võib-olla kui mõni muu või , aga kui saarlased hakkasid seda tegema , mulle väga nagu meeldib . ma lõikan ta süame välja tast . jah , vot . sa oled nagu ennegi pika staažiga köögi . ei , ma saan restoranil hakkama küll . jah , munna mõista praati . no see on väga tähtsad . et kui tuld kodu ja naist kodu on jälle , siis sa ruttu kodu täis . ja ei , mulle meeldis . ei hakka puutuma kõik ma . mulle meeldis teda , et mul on vene asi , et nad kippus mul veidikene rasvat olema söögi kõik , aga aga noh , mis sa hing tihti , no näed , siit sai küll . hästi . siis pane siis siia pliidi peale ja . pane panni peale . valmis jah . ma ka , kas ta hakkas juba tulema panni peale . nii , kuidas siia saab anda küll juba ? vaadake . siin pidi selle vahu ära võtma . jah . herne keedu alguses . ja mulle meeldib natuke panna ka soola . ikka . et ma panen juba ära teelusikade striiki . jah . et see ei tee halba . jah . siis juba sool läheb herne sisse . tüükäul nagu laevaköögid jah . täpselt nii . ma olen laevaköögin ka , tundub küll süük . me käime ümber maailma reisil ükskord ühte paadiga . seal on ka , see on kõrvalik gaasipliit on seal peal ja . kuule , sikul on juba klaasias . no vot siis . ega rohkem ei tohiki . ei tohiks . peab ruttu liha peale panna , ma olen ka vahest jõudnud , et võtnu sibul üldse ära . ja siis pärast pane tagasi . ma tegin tihtipeale niimoodi samamoodi , et ma võtan sibul ära , et sibul ei tohi üle minna . jah . sibul ei tohi üle minna ja siis pärast paned mõnu . nii et selle mulle köögisõbrad , kui keski on meil julgid mehi , siis mul väga hea meel , kui keski tuleb külla ja näitas omi nõkse , omi reaalselt . ega seal on niimoodi , et ja et ega seal ju mingit kosmost ei ole , et ütle muud asja , eks kui tahad hääd süüki saia , noh . kosmos on siis , kui tuleb , noh , see on see mooduvärgi maru , igasugust see Aasia köögi asja . mu peab mõistama midagi teha , aga no mul tütrekene mõistab Aasia köögi asju teha , nii et igasuguse kookospiima ja värgid . vanasti oli nii , tehti soolaliha sellepärast , et liha pidi kuidagi säilitama . absoluutselt . ja igal pool ei olnud võimalust ka kuldsetada . eks ole . ja ma mäletan , et sügise nuumatid sika . ma kõnelen nagu esi , olles põllulis . et nuumatid sika kartuka ja viljaga . ja jõududes tapeti siga maha . siis ta nagu sai värsket seapraati jõuludest ja siis pandi ta tünni ja soolat järta . ja aina jaanipäeva haigus , siis võeti soolatu liha . siin retsepti kirjutas niimoodi , et peate suure soola maha mõstma liiga , ära kuivatama ja siis ära kuulsetama ja siis tuleb liha , sika sai siis uue jõuluni . seal on niimoodi , et jah , kaks korda aastas , üks kord enne jõulu ja teine kord ükskord kevadel , kui tapeti . ja mis on niimoodi , et ka , mis ma olen ka aru , et soo ilmaaegu võetakse kõik sisefilee ja välisfilee ja kõik asja võetakse all . aga tuues kui on niimoodi , et tekib vedlendiku , et üks vedlendiku pandi jah , ütleme siis ütleme ülejäänud sika . tollega pandi alguses siis
siis jahtuma aida ala ja pärast sealt lõigati siis umakeda vähendas. Aga jah, nii tammet. Tüü põldu läi, võtta ka. Kuule, ma omina päeva põhjus. Ja kui siis ta sekkas, siis võtta. Sa väits mulle miidlis, et ma saan hooga tõsta. Parem tõse väits. On. Aga ma saan hakkama. Ma ütlesin köögise peal, ma tõstsin selle väike lavaga. Sa tegin mul märku, see väike lauda ei tohi tõsta. Mul on koskil olema lõike laudmisel need kokku käed. Tollega saab tõsta. Meidus viir alati, et pead ka sipa matsistama. Sipavat ja pipart. Pipart ei alati malu kanda. Ja sipakane ütletas niimoodi, kui komponendi ma hää, siis tuleb lõptulemus ka hää. Ega ma pead ka ütlema, et mul on küll paarikümne maitseainelid, mis on kõik nagu köögin olema. Aga kasutad tiks suures purgis piparte suur. Ja suur põhjasi. Muud ma nagu väga ei mõistaki, ütleme kalaga sidruni pipart, aga muidu on niimoodi, et suure purgi tulus üks tavalist suule ja tavalist musta pipart, mis on lahvatatu pipart. Nüüd peaks olema niimoodi, et ennes peaks olema kui pehme. No, vaat. No, vielda. Vennad, liha on valmis, vaan liha kinni. Nii, põrknaaga. Aga näed rohke pidaha. Ei. See on niimoodi, et... Kui süüd ja tunned hambala sa sibulat sipa, siis tunned sibula mekki. Või kui liha, siis tunned liha mekki. Tuo on sama nii kui rosin saja see. Et kui ta peenis jahvalt ära ei tunnegi. Ja palju kõnele see vorstin on see koriander. Vanast oli sardelli, sealiha sardelli ja seal oli siis korendri, see oli peenes jahvatatud. Küll tuli hea mekku tõmpallest korendri. Aga tänapäeval vorstite ei taheta väga korendrit panda, tuu kallis. Tahetas väikeste komponenti, väheste ja hääd mekki sai ja siis on maitse parandaja. Aga maitse parandaja ei ole tuu, mis maitse on, eks on õigeb kui maitse parandaja. On. Kuule, ma ei soo ka mingi võitke suurempa kuubiku vast. Jah, võib küll. Ma arvan, et ma nii ja siis... Sest ta ei peagi väga kuubik olema, sellepärast, et kui tambid, siis läheb nii kuni väiksemas. Aga ma lase kolmas siit. Jah, aga kui terve kartu, siis ta kiis kava. Kava, aga nii on saa. Nii kes võtten peale, jah. Nii on haa. Sul inda oma kartu maa peale. Jah, ma juba mitu aastat järjest kasvab teisik kartule, selle ma minna poodi kartulet ei sööb. Ja eelmine suvi oli väga hea kartul, mul oli hea suvi oli ja haigus vaba sügis oli nii ilusa, nii hea võtta kartulit oli ja päris hea saagi sai ka. Nii et mul tervesse järgmise saagi nagu oma kartul alla. Nii, saab asja panna. Jah. Vahepeal ka porgandit sipa nagu praaditi. Jah. Ega tegelikult aga halb, jah. Ja siin pidi mingisugune proteiin või mingisugune aine pidi paremini. See on niimoodi tead, et eriti näed, kui on see sibularasvane pann. Nii ma võtagi seal, et pane tule siia. Ja siis on niimoodi, teinud nii. Et võtad tuu sibula väärk kärsalt ja siis pane... Ma pane see liha sisse. Pane sisse, jah. Tegelikult halba edisi. Ei tii, ja veedikene vastu võidu olla.
või algus on hästi vist tsirk õlli alla ja siis võlge peale , et . jah . ja siis sa porgandiga on too häda , et ta kips , näed , haigu võtma . mul on see võru keelega selline asi , et mul ei ole kellegagi kõnelda , näed , kui tulin oma viis tulin Võrumaalt , siis on hea , et sa kõneldad . aga või ükskord suvel ma Võrumaale ja siis saad ka võrukatega kõnelda . Võrumaal tihti niimoodi läheb puuti või inimene küsib , ta ei teagi võru keelt , ta ei saa arugi . seal on niimoodi , et ega Tallinnal on kõik neid inimesi küll , kellega saab kõnelda , et Tallinna-Võro selts , see on tubli seltskond , kelle koos on inimesed , kasvõi Külimüür , see helistas mulle ja puht on võro keelne kõneleja . ja siis on mul see inimesi , kellega ma ei ole eesti keelne kunagi kõnelnudki . et kui hakkad eesti keelne mõne inimesega kõnelema , siis tuleb nagu suhtekramp tuleb vahele . õige asi , kasvõi samane . Võro linnapeaga Alas Antiga ma ei ole elu sees kunagi eesti keele kõnelnud vist . kui tihti sa nüüd , kui sa oled , tüütad siin nagu tähendabki kevet koosolekutel , kas sa kõneled võro keelena või kõneled eesti keelena ? sõltus kellega kõneled . sõltus kellega kõneled , et mul oli kunagi , kui ma olin rahvus . kui televisioon kõneles , siis . No eks eesti keele kõneled siis . aga no et too nagu , aga no mul kunagi rahandusministeeriumi , ma olin rahandusminister , mul nõunik oli seda mees , Järvelill Rein . ja Reinuga samamoodi , eski tüüasjad , me kõik kõneleme üks võro keele , et väga imelik on ju , see on see Kagu-Eesti inimese , kellelt harjunud võro keele kõneleja , mingi muu keele kõneleja , nii et nüüd ongi . klaas piima . no paneme , ei kadu halba ju . ja pudrule pandi , see on nüüd maalehma piim ka . no vot , seda ainult kui on rammus . maalehma piim , rammus piim jah . rammus piim . et külma ei tohi panda , siis jääks kiimisprotsess seisma . siis järelikult ma pean teda soojendama , et sinna panda . ahah , ja lämmistama . jah . kas sul on puukliit kokku ? on . on olemas . aga ega puukliidi peal vaata ka üldse häda on . ei ole neid raudu nagu suur seal , mis on üksteise siis käiv raud , suur raud on vana noh . et tuupärast on niimoodi , et ega teda väga palju söögitegemist ei kasuta , aga ta on üks kummak , kui paned teda tule alla , siis sul ju nagu elamisele panu kummuga sisse . Võrust on veel mageda alust , Võrust on väga ligidal alust , seal juures müüdi malmtooted , patu säntsid ja raud ja hästi suur rehkalik valik . aga nüüd kaluks need nii maha jäänud , sinna ei kulge enam nii . ma olen otsinud , hakanud neid pliidiraudu , mis on üldse sisse käivad . Eestist ei ole ma neid saanud . no vot . ma ei mäleta , kohe mulle soovitati müüa . Korgant saab ka ju teise väli juures . no vot , sa tulid ka kaevu . ma ei kurra , et ma viibas mingi all . jah , ta on juba , ta muidu tsipa kõvas seas . ja . Korgant võttis natuke rohkem nagu kammal poole . on . kartul . ja näed , siin ilusti kiis ka juba . on . nüüd kui piima pane vanu viil ja siis kaegi , ta peab tulema üks liiga , vedinud peab kaevu korra  põrkid või pineka praati , et siis ta kindlalt pehmeks on . siin habus ilusti . jah . piim läheb ka lämmes . jah . või siit sa ilus asi . põrknasa . jaa . see on see sääs juba . põrnas on , mis andmine põrnas või ? Põrknal on muidugi edu magusainet on seal . vaat seda ma tahtsin uudsegi , sa oled asjatundja , ma kontrollin . ükskord ma olin külen ja mängisin pulman või kuskil oli ja pandi istma sepa kõrvale . ja siis ma küsisin sepa käest , et kuule , mul on üks hüüleraud , et väga nürides läheb , kas ma saasin kuigi karastada . aga tuleb lihtne , pane tulle . aga ma seda mängisin tulle , no ükskõik mängisin tulle . aja punatsest , ma ütlesin , kui nüüd suudan punatsest , mäletad ju punane on , verre . kui verre ta peab olema , siis ta kai mul otsa , mis sa eksamineerid mu käest , küsid minu , mida uuritada . ega siis Kadarpiku talu , kui tegi endale piirituse , et üks ka niimoodi nali põrknud kõvasti üle , noh . ja siis noh , arvesti võeti , et tollest jääkpõrknast , tollest siis sama piiretust , et aga noh , väga palju ei toodata tema peale
jah, siin suhkrut on vähe siin, suhkrut on vähe. Nii, ja näed, nüüd hakkab juba looma siin see asja. Ja kas see söögi tegemisega kokk pidi ka söögi tegemise ajal kõttu täus saama tegemisest ja kaemisest? No, tiidavärk kõik. Nii, ja nüüd piim on ka küllaltki kuum juba, see külm ei ole, jah, päris hääl. Seal ma käänen kinni siit. Ja siis paneme kaane peale ja siis laseme haududa. Laseme haududa. No, pool tundi või nii, et meil mekime ka vahepeal, et hernes on hää, kartul on hää. Ja ma esial kui paneki rohkem piime. Pangu, jah. Nagu ommet. Pärast kaane alt näete, siis 20 minuti pärast, et kas on vaja. Ja pärast siis tule mulle kogemus on niimoodi, ma suska väitse või lusika sisse ja kae, kas vedelik on põhjal. Põhjast ei tohi vedelik kärgao kaduda, muudu kärgaost hakkas kõrvema. Et pead kaema tuda vedeliku koostist. Ja nüüd muidugi, kas kaase paned ääle või paned, tuum siis nüüd ka jää. Aga kui saad saanud ühtlase ja väikse mulli kätte, on hää. On hää. Suula ka. Ja paneme sõjame kõrra vedika suula vanu, et ma väga palju tahtsin, et pannas ka või paned. Aga sul on see roosa suul, jah? Jah. Roosa suul toda olla rohkem panna vedika. No aga siis meki vahepeal, sekki ärja mekid siis tagasi enab ei saa. Inepa jah, olgu teda vähem kui rohkem soola liha ka nii. Mul oli Coca-Colin, ma käin vähem sul Coca-Colin. Ja seal oli selline asi, et pidi tegema kolm rooga kõrraga. No ja panni peal siin võis hauti, mis liha või midagi hauti. Ja vesi auras ära, esite tegeli muude asjadega. Ja mul ütleldi, et pane puljongid manu. Aga puljongil on kontu suul sisse. No näed. Ja ma stiie. Et suul see on. Ja ma panegi puljongid manu ja smekid ka ja kurat, ma oleks peal tavast vett paneb, mitte puljongid. Ja pärast oli puljong soolane ja see supp oli soolane. No vaat. Ja teine kord oli siuke asja, niivõrd palju tegemist on. Meesteravas saab ühte asja teha, aga naisteravas või kümmet asja teha. Ja kokk pead kõike kümmet tegema. Ja tegin kõik ära, kõik ruttu Arvo toit lauale, degusteerime. Arvo, sul on soola vähe, ma ei pand, mul pand aega soola panna. See on niimoodi, et jah, muidu ütleda sõnud, et kui süük on soolane, siis on tütarid see armulunid või on sul ka mõnegi armastuse värgkõnne. Kus nüüd viper, kas viper tahad? Jah, veidikõne, ma alati pane, et kas sa tahad? Samaline mustu, mis on tuu jahvatatud, mitte väga peenikene, aga tuu, ma arvan, et see ongi see õige. Jah, see on see. Nii, kas muid maitsaained? Muud ma ei mõista. Pipak ma tilli. Ei ole pruun, aga... Kodutilli. Kodutilli küll võib, jah, mille ei. Kodutilli siit saad niimoodi. Pane kodutilli, pane nüüd sama kumma käpaga. Kodutilli on küll. Uhke värk. Saanud mekki manu, ega ta halva. Jah. Halva ei tii. Ja kui ütled pipart ka siit pavana. Sipart kõne, pipart on ka see maits välle. Kuigi. Üts kokk küll teil käigu. Palju sa paned lusikaga? Jah. Ei, ma panen kõike peoga. Mul on sama asi. Aga peoga sa näed, et kas on pool lusika, teed või teel lusika. Et see peo ongi see mõõt, see lusika mõõt. Sama, ma ei pane ka mitte midagi lusika. Sest kui siit siputad, siis tagasi ei saa. Ei, no, kus sa? Sirk on välja linnanu ja kõik kurst, tagasi nab ei saa. Väikse tuleb pidevalt segades ja niimoodi saagi, peasi saamagi nüüd parajas minema. Ja siis tambime ära ja ongi puder tervele perele. Ta nägi nii illas välja, et ma arvan, et kui vabariga aasta peal tule, siis näit, kes hakkas kotan herne tampi tegema, et näit ole oma jagu. No ole kõik praegust on vabariga aasta peal, kõik tahtu silguleibe. Jah, om. Tuun kõigile meeldis, et poodist ei pidanud saama kilu aasta suule, kõik ära. Ei no, kilu ja reem omaki tegelikult üks väga hea asja ja ütleme niimoodi, et Ütlesin maitsvumme kala, mis üldse nagu... Võtta, et ongi, et lämmelt on hää. Jah. Sellepärast, et lämmelt... Jah. Kui sa pärast hakkad seda praat panna, siis paned võid põhja. Aga praegu ma natuke piima sai... Ma pärast, et ma olen palju suul, aga ei ole. Ei ole suule palju? Ei ole. No nii, et... Ma olen...
kuna ime on saarlane, siis meil on peren hästi palju suula süüdist, et noh, ime on soolakalaga harjunud, noh, see on mere äärsti. Vaatuks, siis kardukas on, see ütlesid hennes on hääl. Noh, on ka sama. No on. Siipa viide valmis. Jah, siipa viide valmis ja vähe kukas. No me võime äkki tampida ka. Hakkan pampma. On sääne tamp. No võt, no see on hea. Ja siis on pudru lui, aga see on ka parem. See on parem. Jah. See on ka, saad suluda näe põhkene. Sääl oli suured kartulitükid. Aha. Tampimata, kartulitükid on tarvikul serveeritus, on näha, et kartulid on alle, siis tead. Aga kui ta on tamp, siis on kartul, ei saa ole suuri kartulitükke. Ja sellest ma eile stampiki sellepärast, et kui tamp, siis pead olema midagi näta ka, mis sa teed. Jah. Siin on porgandid praegu näta. No, porgand on väga ilus. Liha. Jah. Jah. Et paned peale. No näe. Võime alus. Potiga laua peale. Kuld, kaek kurakus, mu mulksas vist. Jah. No ja siis või siin haudusta või jõrta ja aga ta haudus. Vanasti panti, katlati kinni vana palka peale või palja või sääti tulber siit ta. Ai. Siis mõni tund. Jah. Vedaku panti jahu ahju ära. Jah. Ja siis sai see aun üleviin. Või siis saad kiima ja paned siis tekkega kinni ja mingi paari kolme tundi pärast on valmis. No aga täpselt sama muudu tehtas ka praegu, et see on tatra puttu. Õdaku pandas see lämme viie teki siis ja humuks on valmis. Nii. Ole hää ja pane endale. Jaa. Mikka sealt saad ka? No näet. Aga hää. Muidugi siin, kui oleks värsked sibulad, tilli, aga talve aeg. Talvin aeg. Ja puut on kaugel. Puut on kaugel. Ja esi ei tiia. Palgapäev on läbi. Sa küsid küll, et ütle, mis sul vaja, ma tuu. Aga ma tiia, et kui sa sealt koosolukust tulete, siis sul ei aigu veel puuti minna, lähed tund aegu kaduma. Ja nüüd siin oled, kui jätke kolmeni. Ja siis võrru sõita, mul läks kolm tundi. Võt. Ega sakki kippenpale ei saa. Ei saa. Näed. Tahad võid ka silmas või? Ei taha. Ma tahan hakku puhas maitsit. Jah. Pipra teha käinud ka. Evaste näta. Jaha. Nii. Näed, seal serva ei tohi määrida. Ja siis kokandus on niimoodi, et see serveele püsib salfrätikuga ära, aga kui komissioon on see kuka võistlus, see komissioon liigub, ta näeb ära, et siit on ära tuhitud. Ta ei ütle, aga ta ütleb, et hinne maas. Ja pärast hakkad küsida, mis viga oli, siis tal oli see serv määritud. Väga hea. Et muidu on mehe oma köögin, aga nüüd on võrumehe köögin. On. Ja sööva oma putru, esi umadetu putru. Kõralik asi. Jah. Kõralik asi. No võt. Tõesti, super hea. Mu mõelest on kõik maitse paiga. Jah, kõik on olemand. Kõik on olemand, jah. Jah, mis tõgedas on, su puder on kinnas. On. Siit saad oma päeva normi kätte, aga aine ütleb, mul on pudru sümfoonia pude. No, et siis saad, ütleme niimoodi, et jääd, et idusid saad päeva süüma, kui rohkem ei taha. Et vahe on suur see, kas on siis nüüd eelmise päeva süük või teambeni värske. Ja tunni aaberast te oled juba kõvas juba ja ei ole enda tuu. Ka mõnusat pipart võt hakkast. Ma nii väga ei saa arugi. Mulle on tunne häänud. Pärast teeme kohvi joomise ja siis ma võin sulle villi ja üleval. Ja siin on kõik need porgandid ja siin on kõik näha. Lihatükid. Kõik on kuld. Puder maitseb väga hästi. On. Siin on kõike porgandid näha, liha. Head isu. Ja kui köögisõbrad jõuate veel, näete, siin on veel pool alles, aga väga maitsvalt läheb. Teine kordki tuled kokkama siia. Alati.